En la era de la interrupción constante, a veces el enemigo está afuera, pero muchas veces está dentro de nosotros. Inclusive interrupciones más sutiles no hacen ruido. La queja constante, la negatividad contagiosa de otros, una gratificación rápida que posterga lo importante, después empiezo pero primero unas compritas por el barrio. Y también el perfeccionismo ansioso, la obsesión por el detalle, el investigar temas que nunca terminan en acción, en mi caso que la lucecita perfecta, que el micrófono ideal o perderme afinando algo que ya estaba listo. Recuérdalo, hecho es mejor que perfecto. En el próximo video te hablo de la importancia del buen entorno. Pero cuidado, a veces cambiar el entorno no alcanza y tus buenas intenciones se transforman en un problema.